interfonn ti pe sone, parski aparaman enn pasaze ti mars kat pat pe koz alman. Bannla pa pe konpran ki li pe dir. Bannla pe dir, dir li asize, taler li blese. Li pe dir ena blese par deryer, ena blese par deryer. Nou ti a sink koleg blese. Me mwa, mo'nn gagn li dan mo kolonn vertebral. E kan linterfonn inn sone, mo trouv enn interfonn adrwat pe anpandan. Mo trouv agos, li korek. Mo fer zefor pou mo al pran interfonn la, mo pa kapav. Lerla mo dir, kan nou ti rant otes, zot fer ou swiv enn kour de first aid, ti ena enn profeser ladan ti explik nou, kan kolonn vertebral gagn problem, nou paralize, nou pa kapav bouze. Nou kone li grav kan nou pa kapav bouze. Letan mo pa kapav bouze, lerla mo dir res anplas, to kolonn vertebral inn kase. Voices Unmuted, enn podcast san filt par Genderlinks Maurice. Nalini, enn madam extraordiner ki finn pas atraver bann moman bien difisil dan so lavi. Mo ti pou swete zordi, Nalini, premierman, mo remersie twa ki to la. Mersi, to'nn fer mwa vini. E mo ti a kontan ki to koz nou inpe lor to parkour profesionel, ek osi Nalini kouma sa batant ek aktivis pou bann dimoun ki pe viv avek enn andikap. Bonjour tout le monde. Moi, c'est Nalini Ramassamy, habitante de Belle Étoile, Coromandel. E mo'nn fer mo letid primer Aryan Vedic, parski mo ti abit Vacoas, mo papa ti polisie. Mo ti abit dan quarters lapolis, me kan nou'nn bouze, nou'nn vinn nou lamezon a Belle Étoile, katriem. Lerla mo'nn bouze, mo'nn vinn Notre-Dame de Lourdes. E apre, mo krwar sete dernie lane ki ti ena labours. Moris ti ena labours lontan, aster nou gagn CPE. Lerla mo'nn klase, mo'nn gagn Maurice Curé, Dokter Maurice Curé a Vacoas. Mo'nn fer mo letid, mo'nn fer mo HSC. Answit, mo ti enn tipe pares. Pa kontan aprann. Mo'nn fer aplikasion partou, partou. Mo'nn rant kom ansegnan o primer. Mo'nn fer mo 3 an, setadir 2 ane de kour, training. E a set epok, ti ena enn mank de profeser. E nou ti retrouv nou mwins dan training school ki dan lekol. Nou ti pe bizin al ranplase partou. Mo'nn fer enn ta lekol, mo'nn konn diferan zanfan dan diferan milie. E apre mo 2 ane de training, lerla mo finn plase dan enn lekol apel Chitrakoot. E kan mo'nn al laba, mo kapav dir ki sa inn fer mwa degoute inpe. Parski pa ti fasil pou gagn bis, e ti enn landrwa retire, e bann zanfan koz zis Bhojpuri. Pa konn koz kreol, pa konpran franse, pa konpran angle, ti bizin, koumadir, e a set epok, bann profeser dir mwa, "E, kot ou pou al tir delo dan ros?" Les zot koumsa, me pa ti dan mwa sa. Mo'nn resi ver sa bann zanfan la dan 1 an, koumadir, ariv bien lwin. E a la swit de sa, mo'nn apply kom hôtesse de l'air a Air Mauritius. E sete la witiem fwa. Set fwa mo pa'nn gagne. E enn kamarad, enn profeser mem dir mwa, "To kone, seye enn dernie fwa. Apre, si to pa gagne, korek. To pa reseye." Mo'nn seye, mo'nn gagne, mo'nn rant hôtesse de l'air an 1988. E lerla, apre 4, an 92, mo pas dan enn tirbilans. E lor enn vol ki ti pe kit Moris al Francfort. E nou pa finn gagn okenn avertisman. Mo ti deryer konpletman. Normalman, enn avion, li bouze plis deryer. E se akoz de sa ki bann pasaze ekonomi deryer, bann pasaze biznes e premier zot devan. E mo ti trouv dan mwa dan gale, letan avion inn koumans bouze devan, lerla sef de kabinn inn fer enn anons, inn dir, "Cabin crew to your stations." E mwa, sa zour la, mo ti anplis lor vol, mo ti asiz devan. Lerla mo dir, "Be pou inn dir enn zafer koumsa, be vedir bizin bien grav." Mo nek pez sez dan gale pou lekipaz, li retraktab, mo pez li, mo asiz lor la, mo pe rod mo sintir, mo pa gagn letan, fini fwete. E li'nn perdi 8000 pie dan 10 segonn, setadir nou'nn monte. Letan mo'nn tonbe, letan mo'nn tonbe, siez la inn retrakte li. Mo tom dan sa kwin la, li tap dan mo kot. Mo tann enn tapaz, mo tann bann lezot lekipaz pe ale, pe kriye, mo dir, la pa pou gagn letan, mo avoy mo lame, mo trap shoulder strap. Mo pa kone ki lafors sa, avion la fer 40 degre agos, e mo lame nek larg sa, mo nek al tap kont tou zafer feray ki ena. E pou redres enn avion, bizin refer li 40 degre adrwat. Mo sorti sa kote la, mo al tap lot kote. E an dernie lie, mo tom mo latet deryer. E mo interfonn ti pe sone, parski aparaman enn pasaze ti mars kat pat pe koz alman. Bannla pa pe konpran ki li pe dir. Bannla pe dir, dir li asize, taler li blese. Li pe dir ena blese par deryer, ena blese par deryer. Nou ti a sink koleg blese. Me mwa, mo'nn gagn li dan mo kolonn vertebral. E kan linterfonn inn sone, mo trouv enn interfonn adrwat pe anpandan. Mo trouv agos, li korek. Mo fer zefor pou mo al pran interfonn la, mo pa kapav. Lerla mo dir, kan nou ti rant otes, zot fer ou swiv enn kour de first aid, ti ena enn profeser ladan ti explik nou, kan kolonn vertebral gagn problem, nou paralize, nou pa kapav bouze. Nou kone li grav kan nou pa kapav bouze. Letan mo pa kapav bouze, lerla mo dir, res anplas, to kolonn vertebral inn kase. Sete enn douler atros. E enn koleg ti tom akote, li ti pe segne, li so laans, li pe ale, ale, lerla mo'nn avoy mo lame, mo'nn trap so lipie. Mo dir li, "Don't shout." Sete enn Alman. A set epok, nou ti fer enn joint venture avek Germania. Lerla li pe dir, "We're going to die, we're going to die, this captain," li pe zour, mo dir li, "Calme toi, calme toi, to pou afol bann pasaze, pa kriye." E finalman, kan inn aterir, lerla mo'nn eliporte, bann-la inn pran 45 minit pou tir mwa dan sa avion la. E sete enn, kouma mo pou dir, enn douler mo pa kapav explike. Move, fer mal, fer mal, me pa ti ena enn gout larm, mo pa ti kriye. E dayer, ti ena enn lekipaz ki pe atann pou pran vol pou retourn Moris, letan zot, bann-la inn poz mwa lor tarmak anba pou met mwa dan elikopter. Bann-la dir mwa, "Eta ki to pe fer anba, ta leve de ta." Mo dir zot, "Mo pa kapav, mo pa kapav." Personn pa pe krwar, mo tousel pa ti ena enn gout disan lor mwa. E mo ti gard mo sourir toultan, bann-la dir mwa, mo pa kone, toultan mo gard kav. E lerla, letan pe al dan elikopter, move douler, move douler, kan sa elikopter fer katak, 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 katak. Li'nn aterir dan lakour de lopital. Lerla zot inn transfer mwa lor enn brankar. E avek rou, letan zot pe roul mwa koumsa, mo pe mor douler. Sekous la. Lerla zot, toutswit zot inn fer MRI, toutswit zot fer, Ki kote ti ete sa? Sete a Francfort. Sete a Francfort. E lerla zot koup mo linz lor mwa, zot met mwa touni, be nou Morisien, nou pa pe kone ki pou fer. Lerla zot inn kouver mwa avek enn dra. E sa zour la, okenn avion pa ti aterir a Francfort. Sete enn siklonn ki ti ena, e tou avion ti gagn lord pou al Munich. Mo pa kone kifer, nou komandan, li'nn persiste, li'nn aterir. Me vwala, mo'nn fer 9 mwa dan lopital. E ena enn zafer ki mo ti a kontan dir, ki a Moris, sa pa existe, enn rehabilitation center. Lerla inn oper mwa, toutswit, koumadir, kan to gagn kolonn vertebral, bizin oper twa dan le 3 zer. Zot inn gagn enn dokter, pa kolonn vertebral, zot inn gagn enn dokter lipie. Li'nn aksepte pou oper mwa, met vis, koumadir, siport sa. E apre 18 zour, enn profeser ti sorti Lotris, lerla inn fer enn gref. Mo ena enn soz la, 36 pwin. E finalman, ti pou tir mo kot pou zete, me zot inn trouve mo kot bien solid. Kan mo ti tap dan bor sa siez la, mo ti tap dan mo kot, mo kot pa'nn fele, pa'nn kase. Lerla zot inn servi sa kot la mem, zot inn gref li kot inn kase, zot inn gref li, zot inn ranplas li. Me ziska zordi, mo ankor ena mem douler. Me premie zour, e mo ena mem douler dan mo lipie, me mo'nn devlop lot douler parski a la swit de sa tromatism la, mo'nn devlop enn maladi inkirab dan mo kolonn vertebral ki apel syringomyelia. Sa, li afekte dimoun kot to trouv li inkirab. E de dimoun lor 1 milion gagn li ek douler, mo'nn tom dan sa de la. Wow. Setadir lamwatie kote drwat la, mo linz fer mwa dimal, dimoun koste ar mwa, mo begne, mo gagn dimal. Me depi premie zour, sa douler dan lipie la, mo ti dir li, to pa kapav pli for ki mwa. E an pasan, mo ti a kontan dir enn zafer osi, petet ki fer mo'nn vinn koumsa, mo ti ena enn ti ser ki ti andikape konpletman. E li pa ti konn koze, pa konn marse, pa konn manze, pa konn nanye, nou'nn okip li. Letan dokter la, premie zour to pou al oper mwa, li dir mwa, "You will never walk." Lerla mo'nn get li, mo dir li, mo premie zafer vinn dan mo latet, mo ti ser ek mo paran. Mo dir li, "I will walk." E kan mo ti fek fer loperasion, mo gagn vizit omwin 20 dokter par zour, zot tou vinn get mwa, zot apel mwa Miracle Child, sirtou kan mo'nn bouz mo lipie. Bann la inn gagn sok. E lor la osi, pandan 30 zour e nwi, mo pa'nn dormi ditou. Ditou, ditou, ditou. Ek mo douler, mo pe fer lexersis dan mo latet. Mo fer lexersis dan mo latet, sete pa evidan, parski tou seki mo ti pe manze, telman mo ti ena douler, tou mo ti pe rezete. Ziska ki bann la ti donn mwa enn lili, zot atas mwa lor la, zot donn mwa enn bouton, zot dir mwa, kan to pou manze, to lev twa. To atann to manze desann, lerla to redesann twa. E mo bann kamarad, selman enn zafer ki mo bann kamarad, bann koleg, toulezour mo lasam lopital ranpli avek 16 lekipaz. Ena vinn an iniform tou. Zot rant dan bis, zot vini, zot vinn rann mwa vizit. E bann Morisien ki abit an Almagn, kan zot inn tann dir ki enn Morisienn inn fer aksidan, mo kapav dir zot, mo sezour dan Lalmagn, mo pa'nn mank mo gro pwa, mo rougay dizef, mo pa'nn mank mo minn, mo pa'nn mank mo greo, mo pa'nn mank nanye, parski mo ti pe gagn difikilte manz manze alman, parski vezetarien la, sa inpe difisil. Mo pe koz enn zafer 30, pou fer 33 an biento la. 33 an deza. 33 an deza. Zame mo ti krwar mo pou viv otan apre enn aksidan parey. E bann dokter, kan zot vinn get mwa, zot ti apel mwa Miracle Child, zot pa konpran kouma. Lerla mo dir zot, pa zot ki deside, lao la ki deside. E apre enn 7 lane, 7 an par la, apre mo aksidan, mo koumans gagn douler kote drwat lame. E mo al Moris, bann la dir mwa lakoz to mars avek kann sa, fer pike avek mwa dan mo koud. Pa fer mal mem, pa kapav, pa kapav, lame res koumsa, pa kapav. Lan dernie, letan mo'nn al Lalmagn ankor, letan bann la inn fer MRI avek mwa, lerla zot inn trouve ki mo'nn devlop sa maladi la. Normalman, li enn ti bout dan kolonn vertebral, pou mwa, li the whole. Depi mo koksis ziska mo servele. Alor, dokter inn dir mwa pa eternie, pa touse, pa respir for, pa sarye kiksoz lour, pa fer zefor. E kan mo ti vinn Moris, mo ti pe al naze, mo ti pe al fer lexersis dan gym, mo ti pe al mase, mo'nn aret tou. Parski dokter la ti dir mwa, "Now you're standing in front of me." Li dir mwa, "La to pe debout devan mwa la. Lane prosenn, to pou dan sez roulant, apre to pou dan lili, to pa pou kapav bouze ditou." Letan li'nn dir mwa sa, la mo'nn plere. Apre 7 an, mo pa ti kapav tenir sa parski mo dir, ki Bondie inn rezerve pou mwa. Zame mo'nn dir Bondie kifer mwa, kifer pa lot, kouma inn ariv sa. Mo aksepte. E lakseptasion, mo trouve, li fer 90, 99% nou traka. Seki inn arive, inn arive, ti ena pou pas par la, inn pas par la. Me enn kote osi, aster kan mo al par deryer, mo trouve ki, kan mo'nn fer sa aksidan la, aster la, mo'nn gagn, kouma dir, enn battle, kouma dir, mo'nn gagn enn zafer pou mo lager, se pou bann dimoun andikape. Mo ti ser ti andikape, nou ti pe donn li tou seki li bizin. Mo pa ti santi ki, kouma dir, li pe mank kiksoz. Me fode mo'nn dan lapo enn andikape pou mo trouv sa diferans ki avan, kan mo pa ti andikape ek aster, mo pa kapav rant dan enn sinema, mo pa kapav rant dan enn magazin, mo pa kapav rant dan bis. Be wi. Mo pa kapav rant dan bis. E Morisien osi, dizon, bien rar mo sorti mwa, se mwa, parski Morisien, li pa konpran. Kan to pe traverse lor krosir, zot fer deryer twa, parski to pe al tro dousman, e dimoun ki pe vinn dan lot direksion la, li tap ar twa. Li tap ar twa, to kapav tonbe lor semin. Zot pa, mo pa pou dir tou, me laplipar di toutan dimoun li prese. Li prese. E ena so parasol, parapli, sipa ki, li frot ar twa, li pa gete, sipa li pe deranz twa. Bann zanfan lekol tap ar twa ek zot sak. Bien rar mo sorti lor semin. E enn zafer osi ki mo ti a kontan fer resortir, Moris nou pena enn rehabilitation center, mo'nn dir sa taler la. Se kwa enn rehabilitation center? Se kan nou fini stabilize medikalman, bann la fini kone, bon, to bizin servi kateters, to bizin bwar tel medsinn, to bizin fer tel pikir, et cetera. Bann la avoy twa dan enn lot lopital. Tir twa la. Tir twa, mo pa ti ankor konn marse nanye. E met mwa dan enn sivir, met mwa dan enn lanbilans, amenn mwa dan Peggy Runfal Clinic. Laba, zot aprann twa viv. Aprann twa viv avek sa mankman ki to ena aster la, zot aprann twa viv. Vedir si mo ti kondir, zot obliz mwa kondir. Si zot, mo fer twa kwi, zot fer twa al fer shopping, zot fer twa al sinema, zot fer twa sorti. E mo kapav dir ki mwa, kan mo'nn rant laba, mo pa touzour pa marse. Apre, dousman, dousman, zot inn fer enn korse, mo'nn atas korse, lerla zot montre mwa asiz enn tigit. E lerla zot montre twa sorti dan sez roulant, dan lili, rant dan sez roulant, sorti dan sez roulant, rant dan lili. E la osi, mo ti a kontan dir ki sa bann sez roulant ki nou ena dan Moris la, kot sa de kote la, li rizid, li pa ed enn dimoun andikape viv enn lavi indepandan. Toultan li pou bizin depann lor enn kikenn pou tir li dan sez la, pou remet li dan sez la, tir li dan sez la, met dan lili. Tandis ki sa kote la la, si kapav lev li oubien tir li, avek nou lame, nou glis glise, glis glise, nou mont dan nou lili noumem, kan nou anvi, nou sorti dan nou lili, nou al begne dan lasal de bin, zot met enn sez ki retraktab, to fer to transfer, zot montre twa fer to transfer. E osi, enn zafer ki mo ti kontan dir, Moris, kan to fer aksidan, to bann paran fer tou pou twa, abiy twa, fer twa manze, bann la ti ankoler kan mo papa ti vinn get mwa, ti pe plis rezin, tir lagrin, met dan mo labous. Zot ti extra ankoler. Zot dir, "What is this? To sipoze fer to zafer tomem." To lotonomi. E kan mo ti paralize net, zot donn twa bann tipti tools, bann tipti zafer ki pou ed twa abiye. Zot montre twa enn sel fwa, to pa konn abiye, to res touni, en. Personn pa pou abiy twa. Personn. Alor, pou met soset, ti ena de lakord, ena enn ti soz, li fer koumsa, to met to soset ladan, to pliy li, lerla to vize. To kapav pran 1 er tan pou to gagn enn lipie la, en. To viz kot to lipie, to ris li, to soset rant avek twa, lerla to fer pou deziem. Ti donn mwa enn pins, pins la, to pran to souvetman, to pran to pantalon, to met li tigit ziska kot to lame, to ris li ziska kot to lame vini, lerla to abiy twa par tomem. E soulie, zot ti montre mwa kouma pou met mo soulie, sa sete kan mo'nn resi rant dan sez roulant. Enn zour, mo'nn pran omwin 3 er tan, mo pa'nn resi met li, mo'nn met li lor mwa. Mo'nn roul roule lor mo sez roulant, mo'nn al kot fer lexersis. E sa osi, premie zour ki, lerla zot fer twa debout, parski kan to'nn asize lontan, to'nn dormi lontan. Kan to leve la, sa, to bizin abitie. Lerla zot ti pe atas nou avek enn latab, to met soz calipers dan to lipie, koumadir pou fer twa debout, to apiy lor latab la, zis pou to gagn sa sansasion gravite, to gagn sa soz la. E lerla zot fer twa, to al fer lexersis lao la. Zour ki mo gagn mo baton, zot pran mo sez roulant, zot ale. Zour ki'nn donn twa baton. Drastik mem sa. Zot donn mwa, dir mwa koumsa, donn mwa baton, e mo ti lor katriem letaz, mo lexersis fer lor siziem. Li dir mwa, "Oke, vini." Fer mwa marse, sa, ti ena protez dan lipie pou lipie la res drwat, parski mo lipie tonbe. Li amenn mwa, li dir mwa, "To pran lasanser, to desann anba lor ground. Lerla to mont sis leskalie la, to ale." Aster mo get li, li dir mwa, "To pe panse ki, kouma to pou fer ek to baton? Atann mo montre twa. To trap to baton dan lame drwat, lot la la, to pran li, to fer li, fer koumadir enn lakrwa, monte." Letan mo pe monte, mo trouv bann lezot pasian pe desann, mo pe riye. Me sete vreman dir. Me sa inn ed twa kifer, li build to bann muscle. To konpran, zot fer sa pou to. Pou to prop bien. E kan mo ti dan sez roulant osi, zot dir twa pa servi to lame pou roul larou la. Servi to lipie, to servi to lipie, to roul li. Kifer? Parski lerla to lipie koumans gagn lafors, to bann misk koumans travay. E enn zour, li dir mwa, "Oke, to desann lor premie letaz, ena enn loto laba. Loto, nou pou montre twa kouma pou transfer depi dan to sez roulant pou al dan loto." Mo'nn ale, gramatin, gramatin, mo'nn ale. Li montre mwa enn kout, li dir mwa, "Ale, resorti." Ok. Li get mwa, li dir mwa, "Tomorrow morning, to vinn la 7 er, nou pe amenn twa kondir." Mo dir, "Hein?" Mo dir li, "Non, non, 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 mo pa pou kondir mwa, parski isi zot kondir adrwat." Li dir mwa, "To pa pou ale, ek to pizama nou pran twa, nou fout twa dan sa loto la, to bizin al kondir gramatin." E lerla, ti ena bann Morisien, ti ena enn Morisien pa ti pe travay sa lepok la. E lerla, li'nn vini, Tristan, li'nn vini, li akonpagn mwa, li asiz deryer. Lerla, li dir mwa, toultan li dir mwa, "To kone, se gras a twa ki mo'nn aprann kondir." Li dir mwa, letan mo get sa, mo dir koumsa, "Be si enn dimoun dan sa leta la pe kondir, be kifer mwa mo bizin per?" E li'nn al aprann avek sa misie ki, e sete enn loto spesial. Sa dimoun ki ladan la, se li ki fer enn rapor lor twa. Li, kan to gagn to final report avek dokter, lerla ena enn bout lor kondir. Li, li dir ki kalite loto to bizin, to lipie drwat bon, to kapav servi enn loto otomatik. Se li ki donn sa. Se enn dimoun ki spesialize ladan. Se pa kouma Moris. A Moris, to bizin pas, mo krwar, devan dokter lapolis, pou li, li dir twa, kanmem li pena lisans, li ki pou dir twa sipa to pou kapav kondir oubien non. E, non, se vre. Mo trouv sa aberan. Bizin enn dimoun ki spesialize ladan, to konpran? Me normal. E lerla, e pa krwar inn amenn mwa dan karo kann, se pa ki, se pa karo dible laba. Met mwa an plin lavil, kat lane, li dir mwa sorti isi, e laba zot kondir adrwat, sorti isi, rant laba, sorti laba, rant isi, to gagn krosir, to gagn dimoun, to gagn tou. Be, sa build enn konfians andan twa. Me si mo ti Moris, mo pa panse ki mo ti pou rekondir. To kone, to pa gagn sa oportinite la. E nou pa kone isi kot nou pou ale. To pa gagn okenn informasion ki pou dir twa kot to pou ale, et cetera. Se kan mo finn zwenn bann group andikape a Moris, mo'nn rant dan enn group, la Fraternité Mauricienne des Malades et Handicapés, premie group, premie ONG ki okip andikape a Moris, ki se trouv a Grande Rivière. E enn de so bann manm fondater, se misie Jacques Limki, ki touzour la, preske zot tou inn fini desede. E sa sant la, se gras a mon per Souchon ki'nn resi gagn sa. Bannla ti pe al zwenn Marie-Reine de la Paix, e lerla li finn gagn enn ti bout terin Grande Rivière, lerla li dir pa gagn traka zot. E se bann andikape ki'nn vey sima, makadam, disab, zot inn dormi laba, aswar. Zot inn resi mont, zot inn fer bann karavann. Toultan zot inn fer bann, zot inn ramas larzan, zot inn fer bann zafer, fer bann vant, et cetera. E laba osi mo pa ti le ale, lerla mo papa dir mwa, "Be ale." Mo papa selman, toultan mo pou dir, mo paran zame pa'nn anpes mwa fer kiksoz. Se pa lapli pou tonbe, pou dir mwa pa sorti. Non, pena sa. Koumadir, mo'nn fer seki, koumadir, enn dimoun ki pa finn fer aksidan. Mo papa pa finn dir mwa, "Ayo, to, pa al laba, pa al fer sesi." E dayer, se momem ki fer tou. Mo ena de gran ser ki marye. E mo ti abit avek mo paran. Mo mama inn desede pou fer 7 an set ane si. E mo ti ser inn kit nou 1 an apre mo mama. Sa pou fer 6 an. E mo papa inn kit nou a laz de 92 an, zanvie 2024. Li'nn fer mo laniverser le 4, lerla li'nn desede le 10. E, be, lavi kontinie. E mwa, kouma mo'nn anvi lager pou andikape, e mo pa ti mem okouran, mo'nn fer mo aksidan an 92, zame mo'nn tande ki Moris inn sign enn konvansion o nivo United Nations pou drwa bann andikape. Li'nn sign sa an 2007 e li'nn ratifie an 2010. Li ti ratifie li avek trwa rezervasion, enn lor ledikasion, enn lor aksesibilite, avek enn lor evakiasion. Si zame ena enn katastrof, kouma pou fer pou bann dimoun andikape? Li ti met trwa rezerv. E mo pa ti mem kone, mo pa ti mem kone ki apel ratifikasion, mo pa konn nanye. Ratifikasion ve dir tou seki ena dan sa rapor la, to oblize fer sa vinn enn realite dan pei la. Zordi nou'nn ariv 2025. Zero. E Moris, li ti bizin rann so rapor apre 2 an pou dir, be, ki li'nn fer. Kan li'nn avoy so rapor, touzour ti pou pa finn, ti pou pa finn, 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 sa, will be, will be. Moris inn gagn kout rotin an 2015. 2015, inn gagn enn rapor bien, bien damning pou Moris, se enn res dan tirwar. E sa rapor la, li ti sipoze distribie partou, tou dimoun, hein, tou dimoun dan Moris bizin, li konn landikap, li pa konn landikap, li ti bizin gagn enn kopi. E Moris inn avoy so deziem rapor an 2020, e nou finn fer enn shadow report pou dir kouma sa ete, parski mwa, mo dir fransman, mo lavi pa'nn sanze. Mo touzour pa kapav rant dan bis, mo touzour pa kapav rant dan de trwa batiman, mo touzour pa gagn akse a servis. To al enn lopital, to pa kapav mont lor couch. Wi, telman ot. Li ot. Mwa, toultan mo dir dimoun, zot anvi swisid zot, fer enn manier zot admet zot dan lopital, lerla nek zot zet zot depi lor lili la. Parski enn kou to rant dan lili la, to pa kapav sorti. To pa pou kapav sorti dan lili la, li telman ot. E li telman... Sorry, mo koup twa. Li paret komik sa ki to pe dir, parski manier to pe dir li. Non, me se tris. Bien tris. 2025, ankor ena sa kalite problem la dan sa pei la. E ki nou pa pe anvi ouver nou lizie pou trouve. Zot pa pou trouve. E ki pena bann lalwa zordi, mwa, sa agas mwa e sa fer mwa ankoler. Zot pa pou trouve ki fer parski zot pa fer konsiltasion. Zot pa vinn dimann enn dimoun andikape, be ki mo kapav fer pou ameliore? Ki mo kapav fer? Zot pa, dayer, mo pa kone si zot trouv sa bann parking andikape ki ena dan Port Louis. Eh wi. Abe, si mo park lor la, mo rant dan enn kanal, right? Kan mo ouver mo laport, mo laport referm lor mwa. Parfwa bann dimoun sagrin mwa, zot travers semin, lot kote zot vinn trap mo laport pou mo resi sorti. Mintnan, imazinn enn dimoun dan enn sez roulant, hein, mo fer dimoun rapel ki enn dimoun dan sez roulant gagn drwa kondir, hein. Bien sir. Parski bann dimoun, zot panse ki kan to dan sez roulant, to lavi inn fini. E dayer, kan mo ti al kondir an Almagn, mo ti dan sez roulant. Mo pa ti ankor konn marse. E lerla, kan to ouver li, swa laport la ferm lor twa, swa to trouv twa dan kanal, kote sofer, to met to sez roulant dan kanal, to pa kone kouma to pou monte pou to al lor trotwar lao. Si zot ti fer sa lexersis la avek enn dimoun andikape ki kondir, ki an sez roulant, e pa ti pou gagn sa problem la. Se bann fonksioner ki zot panse zot tro kone, zot fer li san nou, e finalman sa kre bann problem. Mwa, mo ti kontan ki zot demann nou nou lavi, nou lopinion. Demann nou ki pou fer. Get la, dernierman, ti ena eleksion minisipal. Mo'nn al vote, me mo kapav dir ki dan klas la, ti ena enn plas ki rezerve pou bann dimoun ki dan sez roulant. Me zot sa pa'nn vinn dan zot latet ki zot ti kapav met enn sez laba pou bann dimoun kouma mwa, ki mars avek de kann, oubien enn vie dimoun, oubien enn dimoun ki mars avek enn walker, oubien enn dimoun ki pena bien lekilib, li asize, li vote. Letan mo'nn al vot kot dimoun normal, mo pa pe kapav apiye parski li fer ar karton. E mo'nn tenir lor mo lipie, tenir lor mo lipie, letan mo tourne pou al kit biltin, mo'nn tonbe an gran. E ziska zordi, pe fer 3 semenn, mo lipie ankor anfle, mo'nn gagn kou dan mo lame, li ankor pe fer mal. Me mo pa ti bizin, zot tou dir mwa ki to ti bizin al vote. Be mwa, mo'nn fer mo devwar. Me kouma enn sitwayin, se to drwa. Mo'nn fer mo devwar. Bien sir. Sirtou pandan 10 an, nou pa'nn gagn sa lokazion la. Exact. Nou profite. E bon, lerla, anmemtan, kan mo ti dan Fraternite, Misie Jacques Limki, li ti form parti dan enn DPO, setadir enn federasion ki regroup bann ONG ki travay dan disability sector. Ti ena enn konferans pou bann madam, bann la oule zis madam ki ale. Lerla li get mwa, mo dir li, non, mo pa pou ale. Li dir mwa, Nalini, mo dir twa ale. Sete an 2011. Se la ki mo'nn kone Moris inn sign konvansion. Li donn mwa, li dir mwa, to kone kan to ale dan avion, to lir, lir sa, bann la pou diskit lor la. Lerla ki mo'nn al kone ki apel enn konvansion, pa ti konn nanye, nanye, nanye. Letan mo'nn al laba, e ti ena bann pei kouma Ouganda, Kenya, Malawi, to gagn Tanzani, Mozanbik, bann pei afrikin. Mo'nn emerveye par sa bann madam la, Soudan, mem ena lager, e par le peu de moyens ki zot ena, sa gran pei ki zot ena la, bann la debrouye. Nou dan nou ti Moris la, nou plengne, nou pa pou kapav pran bis, non, mo pa pou kapav vini, sesi, sela. Bann la pran enn van pou zot al dan diferan tribi, pou zot kapav al explike, zot dormi dan van la. Madam, mo pe dir la, dormi dan van la, dormi dan dezer, apre rekontign zot larout. Lerla mo'nn emerveye par zot. Lerla mo dir, be kifer Moris, nou pa fer enn group madam, diferan tip de andikap, hein, parski madam, enn madam, li kapav ena ninport ki andikap, se enn madam. E premie zafer ki afekte nou, se le regard des autres. Morisien, li pou trouv twa mars inpe traver, li pou met enn nom ar twa, li pou riy twa, kay lous, lot, lot. E zot pa realize ki sa kapav ariv zot. Get kouma mwa, mo ti enn dimoun an bonn sante, mo ti ena 26 an. E toultan mo bann kamarad ti apel mwa Duracell, parski zame mo ti kapav res an plas. Mo pa ti kapav res an plas, toultan mo ti an mouvman. Enn kout mo lavi inn sanze net, kot mo'nn trouv mwa paralize net konpletman, pa kapav bouz nanye. E ti bien, bien difisil pou mwa. Extra difisil, me mo pa finn plengne. Pou te dir, mo linz fer mwa dimal, mo dra fer mwa dimal, to met vantilater, mo gagn dimal, divan fer mwa dimal, mo bengne, mo gagn dimal, mo souy mwa, mo gagn dimal, mo rant dan lamer, sak fwa vag vinn ar mwa, mo bann ser dir mwa, pa dir to fami ar nou, hein, mo kriy, pa kapav, telman mo ena douler. E zot tou pa konpran kouma mo viv, e okenn konprime douler pa marse. Parski spinal cord la mem finn fini andomaze. E be mo viv ar li. Mo viv ar li. Mo viv. E sak fwa mo al Lalmagn, kan bann dokter get mwa, zot dir, sakouy latet. Zot dir mwa, to enn ka pa kapav explike. Lerla mo dir, be pa twa ki deside. Parski 27 an, 28 an de sela, li ti dir mwa, to pou dan lili, to pa pou kapav bouz ditou. Be kan zot get mwa, zot dir mwa, zot pa konpran. E twa, zordi, kouma enn fam ki pe viv avek enn andikap tre lour, wi, me to pe extra manz ar li, to kondir to loto, to vinn la, to otonom, wi, to pe fer saki bizin fer, to pe viv to lavi, ek bann difikilte ki ena, ki mesaz, Nalini, to ena pou bann fam, ek osi bann zenn ou bann zom ki pe viv avek bann diferan andikap zordi, e ki bizin fer, ki bizin kontigne fer? Nou konpran bien ki ena gro problem zordi kan nou pe mazinn pa kapav rant dan bis, pa kapav mars lor nou bann trotwar, nou bann trotwar pa'nn fer pou bann fotey roulan, nou trouv bann dimoun ek bann diferan andikap ki dan bann ti veikil kouma motorize, wi, wi, me selman zot lor sime, wi, wi, ki pa safe pou zot mem. Ek ki to mesaz zordi? Mwa, mo ti pou dir zot koze. Dir, dir ki to le. Pa per. Parski si to pa lager pou twa, si to pa dir ki to le, dimoun pa pou vinn lir dan to lespri. Apre, to pa pou ena okenn rezon plengne. To res trankil dan to kwin. Be, to pena okenn rezon pou to vinn dir ki, koumadir, pa pe fer nanye pou mwa. To bizin vinn dir. Me sa lokazion vinn dir la. Dayer, dan sa konvansion la, Moris inn gagn deziem rapor la, hein, lane dernier, an septanm 2024, ki pli damning ki sa rapor 2015 la. E ladan, ena tou rekomandasion ki bizin fer. E ena enn protokol. Koumadir, kan nou sign enn konvansion, ena enn lot ti protokol ki vinn apre, optional protocol apel sa. Moris inn signe, me li pa'nn ratifie. Zour Moris ratifie sa, lerla bann andikape, zot sime pou ouver. Kifer? To gagn drwa fer enn complaint individiel. To gagn drwa ekrir UN individiel. La, kot ete la, nou pa gagn drwa. Me to panse ki pou bizin enn lobi solid depi bann ONG? Mo panse bann dimoun kouma twa, kouma mwa, kouma ninport ki, ki anvi ede dan sa konba la pou nou kapav amenn kiksoz. Ena boukou ONG osi, bann direkter, manager ONG, zot gagn per. Zot gagn per, tansion koup zot grant, tansion zot pa gagn kas avek NSIF, tansion gouvernman pa kontan. Me se pa kestion gouvernman pa kontan, se kestion twa, to bann benefisier, ki pe gagne, ki to le pou to bann benefisier. E zot bizin koze, zot bizin, parski mwa, mo pou la, mo pa pou viv ankor, bizin bann zenn, bizin Efektivman. al delavan, zot pa, apre, andikape, kan to andikape, sa pa ve dir to enn zero, to kapav travay. Ena boukou andikape, zot res dan, bann paran, seki, mo ti a kontan fer enn apel a bann paran ki pa les zot zanfan sorti, montre zot pran bis, montre zot travers sime, montre zot al travay. Sa bann zanfan la, mazine zour zot pa pou la demin. Zour ou pa pou la demin, madam, misie, ou zanfan, ki pou vini? Ena dimoun pou kokin so kas. ena dimoun pou fer li fer louvraz, kouma dir, esklav. Ankor ena sa, hein, to al res kot to ser, fer twa fer louvraz, okip zanfan, to pa sorti mem, pran to pansion. Wi, to konpran? Boukou ka koumsa, hein. Boukou ka a Moris aktielman. E enn lapel osi ki mo ti a kontan fer bann paran ki ena enn zanfan andikape, ou bizin pa onte. Se pa enn malediksion. Boukou dimoun dir, "Ayo, pa kone ki mo'nn fer dan lot nesans, get ki mo'nn gagne." Me se pa sa. Enn dimoun ki ena enn andikap, li amenn enn boner extrem dan lakaz. E ou pou aprann viv, e kan ou aprann viv avek enn andikape, ou pou kapav adapte ou avek ninport ki sitiasion. E nou ti a kontan ki bann paran ki ena enn zanfan andikape, silvouple, fer zot zanfan detekte. Al kot enn dimoun ki kapav fer diagnostik ou zanfan. Pli vit ou fer diagnostik ou zanfan, pli vit sa zanfan la pou kapav devlope. Aktielman, nou ena boukou zanfan otis. Bann paran pa kone zot zanfan otis. Me bann zanfan otis, de laz de 2 a 3 an, bizin fini detekte. Lerla bann la pou kapav rod bann mwayin pou diriz sa zanfan la dan so, kan ou atann 5 an, 6 an, 7 an, li tro tar. Tro tar. Aret al get sarlatan. Sa osi. Wi. Ek al get dokter. Wi. Pa dokter san soulie. Wi, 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 wi. Exakt. Wi, me ena boukou dokter osi ki pena konesans dan dizabilite. Kouma mwa, mo ti ser, kan ti ariv laz 1 an, li pa pe mars kat pat. Letan al get dokter, mo mama dir li, "Madam, li pou marse laz 2 an." Letan al gete laz 2 an, li dir, "Madam, li pou marse laz 3 an." Inn ale koumsa ziska laz 8 an, ki zame li'nn marse. Me zot pa tou dokter ki ena konesans, zot inn aprann li petet, grosso modo, me zot bizin enn dimoun ki spesialize dan dizabilite, diferan dizabilite. Apre, ena diferan dizabilite. Exakt. Nou pa kapav pran tou dizabilite, nou met dan mem panie. Enn lot zafer osi, Moris, zot inn donn twa parking andikape, taler la mo ti pe koz parking andikape. To gagn tou sort kalite dimoun park ladan. Park lor la, exakt. E kan twa, to pe bien bizin sa, zot premie zafer, zot dir, "Madam, mo pa pou tarde la." Be twa ki to ete? Enn gro ledikasion a fer la, sa ki mo pe... E mwa, mo trouv lapolis mem met ladan. Letan mo dir li, li dir mwa, "Ou kone madam kifer nou park ladan, parski nou pena enn parking pou nou." Abe to pran pou andikape la, pran pou minis la. Kifer to bizin pran pou andikape la? Parski pou zot, dan zot latet, andikape la pa pou sorti. E parking, ki andikape pou park ladan? Gro, gro, gro ledikasion. E osi, boukou dimoun, to kone Moris, zot fer enn polisi kot to pas avan pou to peye, dizon, to al pey to bil CEB, et cetera. Ena dimoun pa kontan. Mo'nn deza gagn zoure. Kan to pa kapav, to res to lakaz, nou pe dibout dan sa lake la. Me se pa zoli, zoli. Mwa, enn sans, kouma dir, mwa enn karakter bredsonz, mwa koz eta. Bon, sa pa afekte mwa. Me ena dimoun sa afekte zot. Bien sûr. Wi, afekte zot. Me mo pa kone si pa ledikasion la, li bizin koumanse dan lekol. E dayer, si ena enn zanfan andikape dan enn klas, sa bann zanfan la, zot pou vinn diferan zanfan. Kifer? Parski zot pou ed li, zot pou kontan zwe avek li, zot pou ed li pou al twalet, zot pou ed li, zot pou rant dan so sez roulant. Mo pe koz pou sez roulant, me ena lezot andikap osi. Me Moris, nou ena enn tandans fer segregasion. Eskiz mwa, nou'nn vot enn SEN Act, Special Education Needs Act, pena enn plas ladan kot ena lemo inklizion. Ena lemo integrasion. E zordi zour ki zot pe fer, zot met enn container, oubien zot pran enn klas dan lekol, zot met tou zanfan andikape, tou sort andikap, tou laz dan enn sel klas, e sa bann zanfan la pa gagn drwa sorti pou al koz ek bann zanfan ki pena andikap, bann zanfan pena andikap pa gagn drwa al koz avek zot. Dan rekreasion, zot pa sorti pou al zwe. Pa gagn drwa mix. Me eski sa apel inklizion? Pou mwa, sa pa mem apel integrasion, sa apel segregasion. Right? E dan le Education Act ki nou ena, ki nou pe itilize, ki dat de 2006, pena mo inklizion ditou, ditou, ditou ladan, ditou ena integrasion. Ena li, to kone, pou to gagn enn anplwa, to bizin enn bon ledikasion. Pou to gagn enn bon ledikasion, to bizin enn sistem transpor. To bizin bann paran, bizin gagn bann bon gid. Non, to pou trouve dan Moris, preske tou ONG ki nou ena, li'nn koumanse par enn paran ki ti ena enn zanfan andikape, ki li pa ti kone kot li bizin ale, ki li bizin fer. Alor, li'nn ouver enn ti zafer dan so lakaz, Lerla gagn enn de dimoun ki ena zanfan inn vini. Lerla kan bann nonb zanfan inn koumans ogmante, lerla sete bann mama la mem ki ti pe okip bann zanfan la. E se koumsa ki linn komanse. Nou ena apepre, mo krwar, 65 ONG ki travay dan le disability sector. E pena osi enn sinbioz, koumadir zot tou, sakenn tir so kote. Se enn kote, se akoz proze. Proze. Final, se ek proze, gagn kas pou reysi fer bann zafer. Wi, me kas la osi, to pa gagn lis to proze 100 000 roupi, li pa donn twa 100 000 roupi. Li pou donn twa, li dir twa, ok, mo pou donn twa 50 000 oubien 40 000, fer to proze la dan 40 000. Twa, to bizin koup isi, koup laba. E zot pa donn twa li full, zot donn twa enn parti, kan to'nn terminn trwa kar to proze, be enn ONG kot li pou al tir kas? Me si la, valer dizour, to ena pou dir mwa enn kiksoz ki vremem Moris pe bizin la, enn aksion konkre, ki to pou dir mwa? Mwa, mo dir amann lakonstitision. Seksion 16 ek seksion 3. Parski dan lakonstitision de Moris, pena okenn plas ki dir ki kan to pa pe, ki anpes twa fer diskriminasion avek enn dimoun andikape. Li ena sex, age, gender, color, race, religion, me li pena disability ladan. Ok. Zour zot to ena sa, pa bizin disability bill, pa bizin nanye, parski si dan lakonstitision ki lalwa siprem di pei, pena enn proteksion pou twa, be mo pa trouve kot nou pou ale. Pou mwa, mo ti a kontan sanz lakonstitision. Mo pa dir pa kapav fer enn bill, fer li ansam. Parski at the end of the day, si mo case inn al Lakour Siprem, le ziz, li pou dir, be dan konstitision, pena nanye kont diskriminasion. E enn zafer pli komik ankor, ti ena enn TEDPB Act, ki ti amande an 2012, li ti fer an 96, amande an 2012, e le Equal Opportunities Act an 2012, dan TEDPB Act, setadir Training and Employment of Disabled Persons Act, li dir twa, kan enn anplwayer, li anplway enn dimoun andikape, li bizin fer suitable accommodation, reasonable accommodation. Me dan le Equal Opportunities Act, li dir twa, li dir anplwayer la, be si on dire sa bann accommodation la, li enn burden lor to finans, be to kapav pa anplway dimoun andikape la. Be kouma to kapav gagn de lalwa mem lane? Kontradiktwar. Kontradiktwar. E la, sa dernie bill ki lansien gouvernman inn amenn o parlman, et cetera. Ti ena, dan sa lalwa TEDPB la, ti dir twa ki ninport ki anplwayer ki ena 35 dimoun, li bizin anplway enn dimoun andikape. Zot inn tir sa. Zot inn tir sa. E zame enn anplwayer inn pey enn amann. Ti ena sa dan lalwa la. Si to pa anplwaye, to pey enn lamann. Zame enn anplwayer pa finn pey enn lamann. Be, mo pa kone. Mo pa dir kouma dir bizin pinision, bizin ena dialog. Me ena osi, mo pa pou dir zis bann anplwayer, ena osi bann andikape ki parfwa zot al travay, zot fer twa gagn onte. Zot al travay enn fwa par semenn, kat fwa zot pa ale, zot pa telefone, zot pa dir nanye. Bizin responsab. Nou bizin responsab. Tousala, se enn ledikasion, se enn empowerment. E mwa, mo dir ledikasion, li sorti dan lakaz plis. Kan to gagn sipor to paran, to kapav fer boukou kiksoz. Si to paran pa ed twa, gard twa dan enn bwat koton, pa les twa sorti, pa les twa devlope, be to pa pou ena okenn devlopman. Exact. Wi. Vwala. Be, Nalini, mersi. Mersi pou to temwagnaz, mersi pou to lafors ki to ena. Mersi pou to kouraz. Mo pou apel twa Madam Kouraz aster, hein, pa posib. Non, ena plis, ena plis. Non, me mo trouv sa extraordiner ek osi ki nou kontign gard sa laparol ouver. E unmuted sirtou, nou lavwa, parski nou bizin kapav koze, nou bizin kapav dir, nou bizin kapav denonse, e nou bizin kapav santi nou kapav dir ninport kwa kan nou ena, me pa pou koz ninport, obviously. Me kan nou kapav amenn bann lalwa e petet osi ekrir enn let sa gouvernman la pou dir li, kitfwa Premie Minis sa, explik li. Me zot deza okouran, parski Misie Soubron ti fer enn reynion, li deza okouran ki bizin amann lakonstitision. Donk, li deza okouran. Enn zafer ki mo ti pou kontan dir ki Bann fam andikape a Moris, nou pa konsidere kouma bann fam, parski Ministry Gender, li pa inklir nou dan okenn aktivite, nou pa mem invite pou le International Women's Day. Ah bon? Wi. E mo pa gagn konpran kifer nou pa konsidere, e dayer, mo ti deza ale, e le PS ti zwenn mwa, li dir mwa, "Disability is none of my concern." Mo pa gagn konpran kifer. Disability should be mainstream, setadir tou minister, zot tou bizin met lame dan lapat. Bien sir. Mwa, lamer, mo pa kapav rant dan delo. Enn dimoun dan sez roulant pa kapav roule lor disab. Se vre ki ena bann twalet pou andikape dan lamer, me kan mo al lamer, mo pa ale pou mo al twalet. Mo ale pou mo rant dan lamer. Bizin donn mwa sa ti bout fasilite la. Me bizin enn travay ki fer, zot tou bizin travay ansam. Bizin ena bann reynion interministeriel ki ti ena avan 2010, ti ena. Me apre, inn aret net, pena ditou. E pou ki zot tou, e enn zafer osi ki mo ti a kontan dir, bann dimoun andikape pa otreman kapab, silvouple. Samem, mo ti pou poz twa sa kestion la. Tou dimoun panse ki zot exper pou bann dimoun ki pe viv ek enn andikap. Ena pou dir, bizin dir dimoun otreman kapab. Mwa, kouma to kone, mo'nn viv ek enn papa pandan 52 an ki enn andikape, nou apel li andikape toultan, parski let's call a spade a spade. Donk, mintnan, bizin et politically correct kan koze, sinon gagn tape lor ledwa. Ki to panse lor la e ki bizin fer zordi? Ki to panse bizin apel enn dimoun ki pe viv ek enn andikap? Enn dimoun ki pe viv ek enn andikap, an angle, nou dir li persons with disabilities. Wi. An franse, nou dir li une personne en situation de handicap, une personne avec un handicap. Ok. An kreol, enn dimoun avek enn andikap, enn dimoun ki andikape. Dayer, sa konvansion ki Moris inn ratifie la, li dir twa, you should call a spade a spade. Voilà. E to pa vinn dir mwa otreman kapab, parski enn andikape, li sant par so labous, li pa sant par so zorey. Zour li sant par so zorey, oubien par ninport kwa, lerla nou dir li, li otreman kapab. Mersi. Si to donn mwa tou zouti ki mo bizin, mo kapav fer travay la parey kouma enn dimoun normal. Bravo. Merci beaucoup. Merci à toi. Merci. Voices Unmuted, enn podcast san filter par Genderlinks.